Já, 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 mínir menn, Sæ Haukar, ekki spurning. En Bendit, það er málmálana, Eurovision fórkeppnin er að hefjast annað kvöld. Erlendir veðbankar eru farnir að leggja mat á sigurleikur Íslands. Það er 21. sætið, þeir eru búin að bíða öll lögin í fórkeppninni. Það væri skellu fyrir Íslendinga, við viljum ná lengra. En ég búin að vera að leggja mat á lögin. Hvaða lag sigurstranglegast? Og ég veit að flestir þarna úti eru sammála. Nei, nei, svolítið Sigga Beintins og Gretar Örvars hérna árið. Engilbert Humperdinck. Abbaflokkurinn var náttúrulega flottur með Waterloo á sínum tíma. Ryan frá Írlandi, what a man. Já. Og þetta er kannski svolítið kakan sem á að fara í ofninn, held ég, annað kvöld. Og hérna er mér þess að önnur útgáfa. Takk fyrir það, Jóhann.